أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ووفقنا واهدنا إلى صراطك المستقيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. على كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الزاهرين. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Mari kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah masih memberikan kepada kita kenikmatan yang teramat sangat besar, yaitu pada pagi hari ini kita dikumpulkan oleh Allah di tempat yang penuh dengan rahmat, berkah, kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pada hari ini kita sama-sama melaksanakan ibadah puasa. Ibadah puasa yang pertama. Mudah-mudahan ibadah puasa kita pada tahun ini diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan Allah masih memanjangkan umur kita dengan penuh keberkatan, sehingga tahun yang akan datang kita masih bisa menjumpai bulan Ramadan, bulan yang sangat penuh keberkahan, bulan yang sangat banyak rahmat yang diturunkan oleh Allah. Kembali kita bersyukur kepada Allah, nikmat yang sangat luar biasa, nikmat kesehatan, keafiatan, taufik dan hidayah oleh Allah, sehingga pagi yang cerah ini kita bisa berkumpul di tempat yang mulia ini, di tempat yang penuh berkah ini, yaitu dengan tujuan yang sama, dengan niat yang baik, yaitu untuk menuntut keridhaan Allah. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada pagi hari ini merupakan satu perkumpulan yang dinazarah oleh Allah, yang dipandang oleh Allah dengan pandangan kasih sayangnya, yang mana apabila Allah memandang satu kali terhadap hambanya dengan pandangan rahmat dan kasih sayangnya, maka dia akan mendapatkan keberuntungan untuk selama-lamanya. Mudah-mudahan kita dipandang oleh Allah dan dipandang oleh Rasulullah. Salawat dan salam selalu kita ucapkan, kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan salawat yang kita ucapkan mudah-mudahan merupakan satu hadiah yang besar yang kita berikan kepada Rasulullah, yang harapan kita tidak lain adalah mudah-mudahan sidin nanti memegang tangan kita, memberikan syafaat pertolongan kepada kita, karena syafaat Rasulullah lah yang sangat kita damba-dambakan, kita nanti-nantikan di negeri akhirat. Jamaah pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, ujar Tuhan, innama yuwaffas sabirun, sesungguhnya dibalas, disempurnakan akan orang-orang yang sabar itu ajrahum, akan pahala mereka bighairi hisab, dengan
tanpa hisab, dengan tanpa perhitungan. Orang yang sabar, ujar Tuhan, Tuhan akan membalas orang yang sabar itu pahala di negeri akhirat. Nanti dia akan merasakan dihisab oleh Allah tanpa hisab, orang yang sabar. Nah, ayat ini menerangkan bahwasanya puasa itu perlu dengan kesabaran. Seseorang kadang kawa puasa apabila kada sabar. Maka oleh sebab itu puasa itu modalnya adalah sabar. Apabila orang puasa kada sabar, maka otomatis dia kada akan bisa melaksanakan ibadah puasa itu. Melihat nasi, apabila sabar kada memakan, apabila kada sabar ia kacar. Orang patuh makan nasi, orang patuh nukar pintol, tiap hari makan pintol, lalu kada boleh makan pintol, lalu kada boleh makan nasi, minum sarabanya. Nah, apabila kada sabar itu, maka dia kada akan bisa melanjutkan puasanya. Jadi modal utama orang yang puasa itu adalah berisi di dalam hati sifat sabar. Muntung kita lamunnya kada sabar bisa menyambati orang bulan puasa. Pas anginnya udah mau air. Kalau katik kerja bukan, dia situ katikannya. Muntung kita nih apabila kada sabar, ia menyambati orang. Apabila sabar, inya tahan sabar kawa kada menyambati orang. Sekurang-kurangnya kada banyak pandir. Nah, bulan puasa nih, beruntung orang yang puasa inya sedikit pandir. Apalagi sanggup inya itu kada menyambati orang. Ikan tupai muntung dahulu lah. Mun hendak pepandir juga nang penting-penting aja. Itu perlu kesabaran. Apabila orang puasa itu sabar, maka Allah akan memberikan lawan dirinya pahala yang sangat luar biasa. Apa pahalanya? Masuk surga tanpa hisab. Yang tahulah masuk surga tanpa hisab itu ketika hari kiamat terjadi, inya kada tahu hari kiamat, inya kada tahu padang mahsyar, inya kada tahu orang betimbang amalan, timbul mancungkung di dalam surga. Nah, itu ngarannya tanpa hisab, tanpa perhitungan, tanpa diteliti. Nah, kita berdoa lawan Tuhan sama-sama pian mendoakan ulun mendoakan pian juga, mudahan kita bisa melaksanakan ibadah puasa ini dengan sabar. Qala ta'ala fi hadisil qudsi, Allah berfirman di dalam hadis qudsi, apa ujar Tuhan? Kullu hasanatin, tiap-tiap kebaikan, bi asyri amsalihha, dibalas Allah dengan 10 seumpamanya. Ila sab'i mi'ati dhifin, sampai kepada 700 ganda. Orang berbuat baik, satu kebaikan dibalas Tuhan 10 pulang dilipatakan ganda oleh Allah menjadi 700. Pian misalnya menyumbang 1000. Nah, 1000 itu dilipat ganda Tuhan menjadi 10, dan 10 itu pulang diganda-ganda akan oleh Allah. Nah, ini sifat pemurahnya Allah,
sifat pemurahnya Allah, sekali kita berbuat kebaikan dibanyaki oleh Tuhan, diganda-ganda akan oleh Allah. Illa siyam, melainkan puasa. Nah, kalau masalah puasa lain kisahnya. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, maka bahwasanya puasa itu ujar Tuhan, aku yang membalasnya dengan pahala yang tiada dikira-kira. Nah, jadi menyapian puasa pian baik, sabar tadi. Puasa sabar, Allah langsung nang membalas. Dan balasan Allah Ta'ala itu kada dikira-kira. Nah, alih kalulah kada dikira-kira tuh berapa banyaknya hanya Allah yang mengetahui. Nah, di sini sesuai kesabarannya di dalam melaksanakan ibadah puasa. Nah, jadi kalau masih di 700 itu masih ada gandaannya. Tapi kalau kada kawa dikira-kira, dan itu hanya Allah yang membalas. Jadi orang yang puasa itu hanya Allah yang membalas. Lamun kita misalnya berbuat kebaikan, itu malaikat yang mencatat. Catat malaikat hari anu si anu berbuat baik digandaakan 10 menjadi 700. Kalau puasa ini langsung Allah yang membalasnya. Nah, untung alhamdulillah kita masih dipanjangkan oleh Allah Ta'ala umur. Hari ini kita bisa melaksanakan ibadah puasa. Mudah-mudahan sampai kamarianlah untuk ibadah puasa. Kalau ai kulit ini mendagui rabbah mati. Ada tahu tapi bagus mati bulan puasa ini bagus. Ada fadilatnya. Pian kana dulu jual. Kira-kira suruh memilih pian ulun ka dulu hilang kan. Hilang dikit hilang lah. Ulun tanam. Kada tahu juga lah. Malaikat tuh kada memilih-pilih anu katuha kasihat kagaring ka. Bila sampai ya sudah dicabutnya. Qala Rasulullah, nah kita hadis Nabi pulang. Rasulullah bersabda di dalam sebuah hadis, lamun nyambian orang jelas bisa aja betapun. Kalau kamu misalnya orang jelas nih, lil jannati babun, bagi surga itu mempunyai pintu. Nah, jadi surga itu ada pintunya sekalinya. Yuqalu lahu rayyan, dikatakan baginya ngaran pintu surga itu Rayyan. Rayyan. Jadi ada pintu surga ngarannya Rayyan. Nah, surga itu banyak pintunya. Ada pintu pemurah ngarannya. Ada pintu sedekah. Ada pintu sembahyang. Macam-macam pintu ngarannya. Cuma ada di antara surga itu pintunya ngarannya Rayyan. Bagus mungkin bisi anak ngarannya Muhammad Rayyan. Asa jangan Sanayan aja. Sanayan itu ngaran hari. Bagus ya Bang, ngaran hari. Nah, surga Rayyan ini la yadkhulu minhu illa shaimun. Tiada masuk daripada surga Rayyan itu melainkan orang yang berpuasa. Nang ada berpuasa kadang-kadang awal masuk jalan pintu Rayyan ini. Khusus pintu Rayyan ini disediakan oleh Allah orang-orang yang berpuasa. Orang-orang yang berpuasa nang mana? Iya nang sabar tadi. Nah, jadi kada gagampangan lah masuk ke dalam surga yang tinggi itu kada gagampangan. Modalnya adalah sabar. Apalagi pian diisi anak banyak pulang. Seikung menyusu, seikung hanya bisa berjalan, seikung belum bisa berkunjung. Lalu puasa pulang,
Nah ini perlu benar dengan kesabaran. Kadang-kadang seorang hendak kuring, inya kada hakun kuring. Seorang kuring takutan kalau inya takukur ke sungai atau diranjat kendaraan. Nah perlu benar kesabaran di situ. Orang nang besi anak nang halus puasa, mana parut lapar pulang menjaga anak pulang. Nah itu perlu dengan kesabaran. Jadi setinggi tingkat kesabaran kita kepada Allah, maka setinggi itu pula surga yang diberikan oleh Allah. Wa huwa mau'udun biliqa'illah fi jazai shaumihi, dan dia di dalam surga rayyan orang-orang yang berpuasa dijanjikan dengan berjumpa dengan Allah pada balasan puasanya. Orang yang masuk ke dalam surga rayyan itu dijanjikan oleh Allah karena di dalam surga rayyan itu memandang zat Allah Subhanahu wa taala. Orang yang paling bagus puasanya maka paling dekat, paling nyaman memandang daripada zat Allah. Ya, memandang zat Allah taala itu tergantung kesabaran dalam puasanya. Tentu orang yang sabar itu tentu orangnya hebat di sisi Allah. Makin sabar makin hebat, makin sabar makin hebat. Nah orang yang sabar sembahyang puasanya tadi, maka dia rancak melihat zat Allah di dalam surga rayyan itu. Jadi hendak melihat zat Allah nanti di dalam surga. Nah begimitan kita membaiki puasa. Begimitan pian kaina balik ke rumah tasbih ka dikatiklah tahu tasbih Quran ka dibaca ulun kada bisa baca Quran aja barang ai Allah sama aja Quran juga sawat 1000 kali pian baca Allah banyak juga 1000 kali 4 berapa 4000 ayat. Nah, banyak tuh bisa parak sejus kok bisa lebih. Jadi mungkin bisa ngaji apa nang bisa surah Al-Falaq, surah An-Nas. Wa qala Rasulullah, dan lagi sabda Nabi, anna abwabas sama, bahwasanya pintu-pintu langit, wa abwal jannah, dan pintu-pintu surga. Jadi langit itu ada pintunya, apalagi surga tadi. Tuftahu li awwali lailatin min syahri Ramadan, dibuka bagi awal permulaan malam daripada bulan Ramadan. Ayo julak pian melihat 3 malam tadi julak atas. Dibuka julak langit, pintu langit dibuka Allah. Pintu surga dibuka Allah di permulaan daripada bulan Ramadan. Luar biasa kalaulah sudah dibukakan tuh tinggal masuk aja lagi. Namun yang kunci nang sulit. Salam mencari kuncinya dulu. Wala tughlaqu illa akhir lailatin minhu, dan tiada ditutup surga pintunya, dan tiada ditutup pintu langit melainkan akhir malam bulan Ramadan. Nah apabila habis bulan Ramadan, pintu langit ditutup oleh Allah, pintu surga ditutup oleh Allah. Walaysa min abdin aw amatin, dan tiada dari hamba Allah baik laki-laki atau perempuan, shalla fi lailatin minhu, yang dia sembahyang pada malam bulan Ramadan. Siapa aja, biniankah, lakiankah, apabila malam tadi sembahyang tarawih, apa balasan Allah? Bikulli sajdatin alfan wa sab'a mi'ati hasanatin, dengan tiap-tiap satu kali sujud 1700 kebaikan. Allahu Akbar. Jadi nang kada tarawih malam tadi rugi bana
kecuali uzur lah, uzur ujar nang laki maan nang bini aku hendak tarawih jenang bini may ulun kada kawa tarawih nah menjaga anak, maka si bini tadi dapat pahala juga sebagaimana laki dapat pahala. Nyaman kalau kebinian lah kadang ngalih maharago anak aja dapat pahala tarawih, datang nang laki tarawih menggunakan anak pulang ada kawasan yang tarawih kan? Cuma inya dapat pahala tarawih. Kenapa? Karena menjaga anak. Seandainya inya kada menjaga anak, pastinya tarawih. Nah di situ Tuhan memandang pastinya tadi. Aku jadinya cakanya kada menjaga anak nih tarawih. Pian diisi laki misalnya, laki pian tulak ke majelis ta'lim. Nang bini hendak juga tulak, cuma kada kawa. Kenapa? Karena kegaduhan anak halus dibawa ngalih misalnya, maka si bini dapat pahala apa nang didapat oleh nang laki. Hanya man benar bebinian ini tapi ngalih benar dapat pahala sebagaimana pahala. Aku jenang laki hendak sembahyang ke masjid berjamaah, nang bini kada tahu sembahyang berjamaah karena besi anak halus, maka nang bini sama dapat pahala sembahyang berjamaah kada ngalih. Mun laki bang kada sembahyang berjamaah, nah itu ada ancaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada ancaman daripada Allah mun kada ada uzur. Nah, jadi untung benar orang nang malam tadi, malam Kamis inya sembahyang tarawih. Tiap satu kali sujud itu dibalas oleh Allah 1.700 kebaikan. Ayo hitung berapa kali sujud. Sembahyang tarawih itu 20 rakaat kan lah, 20 rakaat. Sarakaatnya 2 kali sujud, 2 rakaat 4 kali sujud, 4 kali 2 berapa? 8 kalau lah 800 kali sujud. 800 kali sujud tambah sembahyang isya 4 kali 2 8 808 kali sujud kali 1.700 kebaikan. Karumah gini hitung juga kayak kalkulator situ. Pokoknya banyak lah itu nah. 808 kali sujud dikali 1.700 kebaikan. Saitu pian dapat malam tadi nang sembahyang tu nah, sembahyang tarawih. Nyamannya lah, nyaman benar jadi umat Rasulullah, diganda-ganda akan pahala. Nabi Musa aja bihiri hendak jadi umatnya Rasulullah, berganda-ganda pahala. Gawian sedikit upahnya larang. Ini gawian banyak upahnya murah. Ya siapa nang akon? Pilih pian. Nyatai memilih gawian yang sedikit upahnya larang, munnya ada bang nang kayak itu. Ya jadi umatnya Rasulullah nih, umur handap kita nih. Cuma umur nang handap ini keberkahannya ditambah-tambah oleh Allah. Bujur handap tapi keberkahannya luar biasa. Nah bukan cuma itu balasan Allah nang malam tadi inya beribadah, bukan cuma sampai di situ. Wa bana lahu baitan fil jannah, Allah mengulahakan, membikinakan baginya itu rumah di dalam surga. Tuhan mengulahkan rumahnya bang nang kayak apa? Min yaqutati hamra, daripada yakut yang merah. Oh, larang bener itu harganya yakut nang merah. Batu yakut warnanya merah, larang bener. Rumahnya terbuat daripada batu yakut merah. Namun kita kalau batu pasir, ya kayak masjid nih. Batu pasir berkumpul inya. Ada ini batu yakut
warnanya merah. Walahu sab'una alfa babin, dan bagi rumah itu 700 pintu. Ayo, Allah mengulahkan rumah bagi orang yang beribadah malam tadi 700 pintunya. Sabuting rumah 700 pintu. Allahu Akbar. Kira-kira aja banglah kaya rumah ulun tuh nak sabuting pintu. Kalau lah misalnya berarti 700 kali kayak itu benarnya. Itu rumah yang kita bandingkan di dalam dunia. Lamun kita bandingkan di dalam surga, nah itu pada kalau dikisahkan kayak apa rumahnya sabuting pintu itu. Sementara ini Allah mengulahkan 700 pintunya. Berarti anggaplah 700 kamar. Benar-benar itu rumahnya ada kegampangan itu. Kalau di dalam dunia ini kan segala-galanya rumah kan kisah bari ada orang mengolah rumah 1000 kamar. Daripada saking sugihnya, daripada saking banyaknya diisi duit, mau ulah rumah 1000 kamar, diisi bini 1000 ikung, orang bahari sampai 1000. Diberikan oleh Allah Ta'ala keistimewaan, kehebatan sehingga berisi duit banyak benar, berisi rumah 1000 kamarnya, berisi bini 1000 ikung. Itu luar biasa manusia itu. Nah kayak itulah Allah nang berkehendak. Jadi kada usah bingung kita memikirkan nang kayak itu. Kenapa Allah berkehendak seperti itu? Rumahnya nang kayak istana, kamarnya hanya 1000, umurnya panjang pula, awas hidup. Bukan cuma sampai di situ, likulli babin minha, bagi tiap-tiap satu pintu daripadanya, satu pintu daripada yang 700, masra'ani min zahabin, ditutup daripada emas. Kayak ini julak aja. Nah julak. Ini misalnya pintu julak aja. Nah, pintu rumah tadi. Pintunya berapa tadi? 70.000 pintu. 70.000 pintu. Nah, ini pintu misalnya. Nah, kemudian pintu ini dilapisi emas. Allahu Akbar. Rumah tadi pintunya 700. Tiap-tiap pintu itu 2 buting tutupannya dilapisi 2 emas. Luar biasa itu. Adakah kita ditambah nih rumah emas? Dada kalulah ada sugih baner itu. Lawangnya emas gitulah. Dilapisi emas. Muasyahun min yaqutati hamra, yang diperhiasi daripada yakut yang merah. Nah kemudian lawang tadi diandaki di higa-higanya dina yakut, pesisir yakut merah. Itu diberikan oleh Allah terhadap orang yang malam tadi melaksanakan ibadah sembahyang tarawih. Adakah malam tadi nang ada tarawih? Iyo berniatai tahun kina ya Allah ulun hendak tarawih malam pertama, karena ganal benar balasan daripada Allah. Nah cuma orang nang uzur tadi, nah itu dimaafkan oleh Allah, bisa diberi Tuhan pahala tadi sesuai dengan keuzurannya, kecuali uzur nang diulah-ulah atau uzur nang ya diulah-ulah ya ibaratnya. Nah itu kan dapat pahala itu, uzur nang diulah-ulah itu 29 menit dan juga. Fa idza shama awwala min syahrin Ramadan,
Maka apabila seorang berpuasa pada permulaan daripada bulan Ramadan, ini kisah puasa pulang. Tadi kisah orang yang beribadah malam sembahyang tarawih, seperti itu balasannya. Nah sekarang ujar Rasulullah, maka apabila seorang berpuasa pada permulaan daripada bulan Ramadan, ya hari ini nah, apa balasan Allah? Ghafarallahu ta'ala lahu, Allah mengampuni baginya kulla dzambin, semua dosanya. Alhamdulillah, dosa kita diampuni oleh Allah. Orang yang puasa pada hari ini, syaratnya tadi apa julak? Syaratnya julak sabar. Nah syaratnya sabar orang puasa. Apabila syaratnya sabar, maka baik puasanya. Apabila baik puasanya, dosanya diampuni oleh Allah. Namun kaitu bang misalnya pian misalnya puasa, tapi pian atau ulun puasa tumatan bisukan sampai kamar pian beratus kali nyembati orang aja. Nah ini kada bujur puasanya, artinya dosanya diampuni oleh Allah, cuma kada beritaan sesuai dengan kebaikan puasanya itu. Misalnya ada orang lalu orangnya itu aja nyambeti orang kalau lah mau itu aja tingginya awak nyambeti orang juga, kada kau melihat orang nyambeti orang padahalnya puasa, berartinya itu kada sabar. Untungnya kada sabar lalu menyambeti orang. Seandainya inya itu sabar, inya sanggup menahani kada menyambeti orang. Dan kita ditolongi oleh Allah sabar dalam puasa. Nah, jadi sesuai balasan Allah itu banal, cuma ibadah yang dilakukan berat. Jadi ibadah itu sesuai dengan beratnya, maka seperti itulah balasan Allah. Sama orang sembahyang tahajud itu ganal benar kalau puasa pahalanya. Sembahyang tahajud itu ganal pahalanya. Kenapa jadi ganal? Berat. Orangnya aja engkau sembahyang tahajud, makanya pahalanya ganal. Kenapa? Berat. Puasa ini ganal pahalanya karena berat. Di mana beratnya? Sabar tadi. Cakanya kawa julak lah, cakanya kawa untungnya dijahit julak lah. Jahit mana? Cakanya kada sakit tuh dijahit dulu supaya jangan bepandir. Cuma kita ini digudanya oleh syaitan sehingga hendak bepandir terus. Kada nyaman kada bepandir. Nah itulah cobaan bagi kita puasa. Ada syaitan yang menggoda, yang selalu menyuruh-nyuruh kita supaya bepandir. Sekurang-kurangnya pandir kita itu kada berfaedah, kada bermanfaat. Sekurang-kurangnya itu menyambati orang, nah itu malahan lagi makin banyak bisa habis pahalanya. Orang yang berpuasa pada hari ini dosanya berataan diampuni oleh Allah. Ila akhir yaumin Ramadan, sampai akhir daripada bulan Ramadan, sampai ampihan bulan Ramadan diampuni oleh Allah. Seandainya dia meninggal dunia, maka dia meninggal dunia dalam keadaan kada membawa dosa. Makanya untung kalau orang yang meninggal di bulan Ramadan, untung orang yang meninggal di bulan Ramadan nang dia itu taat kepada Allah. Lamun orang itu meninggal di bulan Ramadan tapi inya kada taat, itu lain kisah itu. Wa kafaratun ila mislihi, dan menghapus bagi segala dosanya hingga bulan Ramadan yang akan datang. Alhamdulillah, luar biasa. Sampai bulan Ramadan yang akan datang, dosanya itu dihapus oleh Allah. Baca kayak apa itu? Mudah sebenarnya bagi Allah. Contoh, pian misalnya puasa pian baik,
puasa pian dilandasi dengan sabar, maka dosa pian diampuni oleh Allah. Sampai tahun yang akan datang pian kada berdosa. Nah, orang nang puasanya bujur, maka Allah berikan jalan lawan inya, sehingga inya itu selalu di hatinya kada hendak berbuat dosa, sehingga setahunan itu selamat daripada dosa. Nah, jadi kadang alih itu memaham, hendak menyambati orang kada jadinya. Kenapa? Dipelihara oleh Allah karena puasanya tadi dilandasi dengan sabar tadi. Wa kana lahu bi kulli yaumin yasumuhu, dan adalah baginya Allah beri dengan tiap-tiap sehari yang dia berpuasa akannya qasurun fil jannah, mahligai di dalam surga. Pian puasa hari ini bagus, puasa pian, maka Allah akan memberi lawan pian satu mahligai di dalam surga. Lahu al-qubabin min zahabin, bagi mahligai itu 1000 pintu daripada emas. Nah, ini luar biasa lagi nih. Allah memberikan satu mahligai dengan orang yang berpuasa. Mahligai itu 1000 pintu. Pintunya tulin emas. Kalau di atas tadi kan masih dilapis emas, ini pintu-pintunya langsung emas sebagian. Kira-kira aja bang jual kayak pintu masjid ini atau kayak ini emas itu nah, kira-kira itu berapa kilo? Pian mau dipajang itu nah, angkat selanganan ke bawah. Itu 15 kilo ada juga kayak lawang itu nah, bisa 20 kilo. Emas sebagian itu luar biasa. Nah, itu balasan bagi orang yang berpuasa. Nah, bukan cuma sampai di situ, wastaghfara lahu sab'una alfa malakin, dan malaikat memintakan ampun baginya 770.000 malaikat. 70.000 malaikat memintakan ampun terhadap orang yang berpuasa dan dia puasanya sabar. Jadi perlu benar kita nilai sabar ini, perlu benar. Paling alih sudah pian sabar nih, paling alih benar sudah mengamalkan. Min ghadwatin ila ayan tawariya, ayat tawariya bil hijab, daripada waktu pagi sampai sore, tumatan bisukan tadi sampai kamarian tinggalan matahari. Itu 70.000 malaikat memintakan ampun terhadap orang yang berpuasa. Lamun kita minta ampun bisa aja kada diterima Tuhan. Kenapa? Mungkin bisa syaratnya kada pas. Tapi kalau malaikat yang memintakan ampun, nah itu pasti dikabul oleh Allah. Kenapa? Karena malaikat itu kada pernah berdusta. Karena malaikat itu adalah mereka itu suci. Lamun kita ini jadi doa kada pengabulan karena kita ini banyak berdusta. Hati kita kada bersih, lalu doa-doa kita itu rancak kada dikabulkan Tuhan. Ada kalau kisah guru kubah. Nah, alhamdulillah tahun ini kita acara bulan Maulid, insyaallah guru kubah ini, guru Munawar, insyaallah nanti tahun akan datang. Awas bang lagi lah. Jadi mengkada wahid ini bertambah kada kawa. 23 bulan bertambah kada kawa. Ini setahun berdahulu. Ini bulan apa nih? Bulan Ramadan lah. Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Nah, setengah tahun lagi. Jadi setengah tahun lagi bulan Rabiul Awal nanti insyaallah di masjid kita Al-Wusta ini
tausiah agamanya insyaallah nanti akan disampaikan oleh Guru Kubah atau Guru Munawar. Orang yang sangat mulia, orang yang sangat mulia di sisi Allah. Jadi dengan kehadiran Sidin, mudahan kita diberikan percik kemuliaan oleh Allah. Ujar Sidin nih, kisah Sidin, Habib, seorang Habib, pengabulan doa aja Sidin. Nah, pengabulan doa, datang orang lawan si Habib tadi. Bib, ulun minta banyak. Kesan apa aja Sidin? Kesan ulun supaya lakas kawin. Jadi jabai Sidin banyak tadi. Kada banyak kada anu doa Sidin. Mudahan Sidin kayak itu aja. Mudahan boleh kurang nang minta banyak malam ada nang datang sudah. Kayak itu aja. Mudahan Sidin. Datang orang pulang banyak diisi hutang. Bib doakan ulun mudahan hutang ulun banyak punah anu dilepaskan oleh Allah. Mudahan Sidin kayak itu aja. Boleh kurangnya kada lawas dilepaskan oleh Allah daripada hutang yang banyak tadi. Pokoknya siapa aja yang datang lawan Sidin, ucapan Sidin kayak itu aja. Mudahan kada lawas kabul. Kenapa jadi seperti itu luar biasa? Ternyata Sidin kada bisa berdusta. Nah itu salahnya kada bisa berdusta. Sehingga luar biasa dengan ucapan mudahan kabul. Wa kana lahu, dan adalah baginya Allah memberi bikuli sajadatin dengan tiap-tiap sujud. Sajadaha min lailin wa naharin, yang sujud dia akadnya daripada malam atau siang. Syajaratun fil jannah, satu pohon di dalam surga. Yasirur rakibu fi dhilliha, yang berjalan oleh orang yang berkendaraan pada naungan itu pohon. Mi'ata sanatin, selama 100 tahun. Tsumma la yaqta'uha, kemudian dia tiada memutuskan akan dia. Nah ini balasan orang nang berpuasa hari ini. Tiap-tiap nang inya sembahyang, tiap-tiap nang inya itu sujud malam atau siang. Siang ni pian sembahyang zuhur kaina, sembahyang sunat, nah berapa kali itu sujud. Ditambah nang malam tadi pulang, lain kisah nang malam, nang tadi malam tadi lain pulang nih, nang siang pulang dihitung. Nah orang nang sujud itu ditambahi Tuhan pulang, ditambahi Tuhan, yaitu diberikan Tuhan satu pohon daripada surga. Sekali sujud diberi Tuhan satu pohon di dalam surga. Pohon itu ganalnya ujar Nabi kita, orang nang bekandaraan nih 100 tahun, yaitu naungan daunnya tuh kada sampai lagi. Nah coba pikirakan pian kayak apa itu ganalnya pohon tadi, rambahnya anu daunnya itu 100 tahun bekandaraan, naungannya tadi kada habis lagi. Itu saking gonalnya pohon tadi nang diberikan oleh Allah. Maka pohonnya berbuah ulang, buahnya macam-macam di situ. Pian hendak apa? Hendak kanas, berbuah kanasnya. Hendak rambutan, berbuah rambutan. Waqala Rasulullah, naikkan situ. Insyaallah kita tarusakan Kamisnya akan datang. 44 menit sudah jelas. Maka ulun tanian dua sudah. Ulun bacakan sedikit barang juga anu menakib Imam Busiri. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Imam Busiri rahimallahu ta'ala, beliau adalah seorang pemimpin yang bermadhab Maliki. Imam Busiri Sidin bermadhab Imam Maliki. Jadi Imam Busiri pengarang kitab Burdah. Nah kita baca Burdah rajin. Imam Busiri ngaran Sidin Imam Syarifuddin, cuma terkenal Imam Busiri. Nah Sidin ini bermadhab Imam Maliki. Mazhab Imam Maliki ada perbedaan dengan Imam kita Syafi'i. Di antaranya Imam Syafi'i itu apabila takantut
Betal. Imam Malik takantut kada betal. Sembahyang sambil bakantut kada betal. Itu Imam Malik perbedaannya. Nah, Sidin bermadzhab Imam Maliki. Beliau adalah seorang yang sangat alim lagi mengamalkan ilmunya, seorang saleh yang tenggelam dalam mencintai Allah dan Rasulnya, seorang ulama yang ahli mengatur tata cara berbahasa Arab seperti ilmu nahwu, sharaf, ilmu balaghah dan yang lainnya. Beliau sangat fasihah serta ahli balaghah dengan sempurna sehingga sulit tandingannya di kalangan para ulama dalam segi kebalagahannya dan kefasihannya. Sidin orang yang diberikan karunia oleh Allah Ta'ala hibat di dalam bersyair, hibat di dalam menyair. Pada kegampangan pian orang yang menyair itu luar biasa alimnya. Sama pian yang kayak orang yang pencipta lagu tuh, itu pada kegampangan. Lagu itu diatur kata-katanya, diatur sesuai dengan musiknya. Baik lagu dangdut atau lagu pop, itu nang penciptanya itu luar biasa. Itu daripada kuat hayalannya tenang, kuat hayalan mengatur tata cara lagu. Juga pian ambil sebuah lagu, siapa penciptanya, pian nyanyiakan. Namun kita kada bisa deh mengulas satu lagu, bisa juga bisa menuruti orang. Nang ciptaan seorang nang kada sama dengan lagu orang. Jadi Sidin ini ahlinya di bidang menyair. Ia nang burdah nih di antara karangan Sidin nang mendunia. Mendunia artinya sampai ke pelosok-pelosok mana siapa aja kada lepas daripada membaca burdah ini. Beliau pandai mengungkapkan kata-kata dengan bentuk syair yang fasih, dan beliau pandai pula mengijik musuh dengan syair dengan ungkapan yang sangat menakutkan. Beliau mempunyai kedudukan dan pengaruh kalangan penguasa kota Mesir, namun beliau kemudian meninggalkan semua jabatannya demi menjaga kebersihan agamanya karena melihat akhlak sebagian pegawai tiada sesuai dengan amanah. Nah, jadi Sidin ini pernah menjabat jadi pegawai, jadi orang nang bepangkat. Lalu Sidin ampih. Kenapa jadi ampih? Karena banyak pejabat-pejabat itu nang kada berakhlak. Lalu Sidin ampih, kada amanah lagi, kada kawa dipercaya lagi pejabat tadi. Cakap bahasa kitanya tumatan atas sampai bawah korupsi berataan. Jadi salah satu jalan supaya jangan korupsi ya ampih tadi. Lalu Sidin ampih. Harga diri dan sifat wara. Beliau dilahirkan di daerah Dalas pada hari Selasa tanggal 1 Syawal tahun 608 Hijriah, dan adalah ibunya berasal dari Dalas dan ayahnya berasal dari Busiri, maka dikatakan baginya Dalasiri. Dalasiri dengan susunan nisbah keduanya. Kemudian masyhur nama beliau di sisi manusia dengan sebutan Busiri. Imam Busiri ya kita. Ada juga yang menyebut Imam Busairi karena beliau lama bermukim di daerah Busiri. Nah, jadi Sidin begana lawas di desa Busiri. Lalu karena Sidin kurang nang alim, lalu digaleri ulang nang aran kampung Imam Busiri. Nang kayak Bahran Jamil, kan bisa Jamil. Lalu di ngarani orang Jamil. Ayah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari karena Sidin begana di Banjar karena alim, lalu terkenal Sidin nama daripada daerah itu. Nah, ingin situ mudah-mudahan kita berataan mendapatkan rahmat dan keberkahan daripada Imam Busiri. Mudah-mudahan rasa cinta kita kepada Allah, rasa syukur kita kepada Allah, rasa sabar kita kepada Allah ditambah-tambah oleh Allah berkat keagungan dan kemuliaan wali Allah Ta'ala yaitu Imam Busiri. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kita baca qasidah berkasih. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa